Bones, play presta y bienveníos a un nuevu capítulu d'A Xugar Pelayo. Entamamos. Nesta ocasión vamos falar del Candás Club de Fútbol, equipu con sede en Candás, perteneciente al Conceyu de Carreño. Fundáu en 1948, disputa los sos partíos na actualidá na Rexonal Preferente d'Asturies, teniendo como feudu La Mata, con capacidá pa 3000 espectadores. Y ye qu'esti club sufrió un periodu de refundación dende la temporada 1941-1942 a la temporada 1947-1948. Non había fútbol en Candás porque el Canijo Club de Fútbol Sociedad Deportiva desapaeció na temporada 1941-1942. Y ye que hasta la actualidá participó durante 26 vegaes na tercera división asturiana, siendo la última la temporada 2013-2014. Y ye que tamién na mesma categoría llogró tres veces un tercer puestu, el mayor récord hasta la fecha na so historia, nes temporaes 1966-1967, 1967-1968 y 2008-2009. La única vegá que pudieron disputar un playoff d'ascensu a Segunda División B foi ante'l Club Deportivo Tropezón de Cantabria, onde, desgraciadamente, cayeron nel partíu de ida y de vuelta. Y ye que nes vitrines del club tan solo disponen de un únicu troféu, la Copa de la Real Federación Española de Fútbol, llográ nel añu 2010, ganando na final nel Estadiu Carlos Tartiere por 2 goles a 0 a la Unión Popular de Llangréu, entrenaos por l'actual entrenador del Deportivo Alavés de Primera División, Abelardo Fernández. Y hasta aquí un nuevu episodiu en Play Presta falando de fútbol asturianu. Vémonos la siguiente selmana. Ta llueu.